guys, welcome back to my channel. Dan sekarang aku bakal buat video cara mengatasi slime yang lengket. Jadi sebelum aku mulai videonya, jangan lupa di like, comment, share, dan subscribe. Jadi kita langsung ke videonya. Let's get started. Jadi aku punya slime yang lengket. Jadi aku ambil dulu ya. Jadi aku udah ambil. Jadi ini slime-nya. Jadi bagi kalian yang nggak punya slime activator itu nggak usah pakai slime activator. Jadi caranya itu gampang banget. Kalian bisa pakai minyak kayu putih ya, gampang banget kan. Jadi kita coba buka ya. Wow, dia tuh kayak bunga mawar gitu. Wow, tapi ini lengket gitu. Coba kita keluarin ya. Aduh guys, lengket. Wow, lengketnya parah. Jadi coba lagi ya. Pasti lengketnya parah lagi. Oh, hampir. Nah, jadi kita langsung aja ya kasih minyak kayu putihnya. Jadi kita siapkan minyak kayu putih dulu ya. Aku tuanginnya tuangin minyak kayu putihnya 3 tetes ya. Jadi kita pencet. Jadi aku ngerasa itu kalau kita kasih minyak kayu putih kayak rasanya itu kayak jigli-jigli gitu guys. Tapi nggak apa-apa, terus saja dipencet ya. Ini masih kayak lengket-lengket gitu. Aku kasih lagi minyak kayu putihnya. Jadi aku tuangin minyak kayu putihnya 3 kali ya, biar lebih biar lebih stretchy gitu. Ini udah mulai stretchy dan kita tuangin minyak kayu putihnya yang terakhir. Jadi kita aduk. Tadi aku salah ngomong, aku bilangnya aduk ya guys. Ternyata aku salah, maaf ya. Kita terus saja pencet. Stretchy kan? Wow, tapi dia tuh kayak deres-deres gitu. Untuk slime yang deres, kita bisa diamkan di wadah ya. Kita tunggu di tempat yang sejuk. Kita masukkan ke dalam wadah dan kita tunggu. Jadi ini udah 1 jam, jadi aku ambil slime dulu ya. Jadi ini aku udah ambil. Jadi kita buka. Kita dulu ya. Ini coba aku pencet dan ternyata dia mau dan bagus. Hasilnya juga stretchy banget. Aduh, oh my. Jadi segitu aja video dari aku. Jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. Bye bye.